Dajesz, odpalasz! Dawaj nosek! Odpalaj! Chuju. Odpalaj! Ja pierdolę z tym autem, ładnie tak palił. Oddajesz miąsu! Nie osuś, dawaj! Odpalaj! Zgas! Zgas! Kurwa, odpalaj jeszcze raz! O Jezuniu, co ja mam z tym autem? To auto czy motor? Ja pierdolę, 15 po. Odpalił? Kurde, jeszcze telefon. Fajny telefon. No. Nie mogę odpalić auto, nie wiem co się dzieje. No nie wiem. Bo próbuję i tak i nic. Zaskoczę, ale potem gaśnie mi, jak puszczę sprzęgło, to gaśnie mi od razu. Nie wiem co jest. No dobra, będę próbował. No paliwo jest dużo, no. No, a paliwo masz? No dobra, no ja będę próbował. No dobra, na razie, hej. Mam próbować. To dawaj, próbuj, ostatnia próba. To nie poszło sprzęgło, jedzie sprzęgło. Aha! Światło zaświecone. Kurde, może dlatego, cholera. Dawaj, teraz No, odpali. ostatnia próba. Dobra, dawaj. Pal. Co, zapalił? Zapalił. Dobra, wrzucaj bieg. Odejdź. Kurde, zgas!